Penderfynais cwblhau'r Dystysgrif Sgiliau Iaith mwyn dangos fy mod i'n medru defnyddio'r Cymraeg mewn ffordd proffesiynol ac mwyn datblygu fy sgiliau Cymraeg ymhellach. Ar ôl i mi gadael ysgol uwchradd a cwblhau lefelau A, mi oeddwn i ond wedi derbyn addysg trwy gyfrwng Saesneg trwy gydol fy amser mewn addysg uwch ym Mhrifysgol. Felly mi oedd y tystysgrif yn ffordd wych o datblygu fy sgiliau Cymraeg unwaith eto. Cyn y cwblhau'r dystysgrif, o'n i ddim yn teimlo'n hyderus wrth defnyddio'r Gymraeg fy ngwaith, ond wrth baratoi ar gyfer y tystysgrif, ond o'n lot o help ar gael gan y coleg. Nathon nhw drefnu sesiynau wedi eu talwra'n benodol ar ein cyfer ni i helpu gyda pethau fel ysgrifennu, cyfieithu a chyflwyno. Hefyd wnaethon nhw drefnu sesiynau i helpu gyda adnoddau digidol fel cysill, cysgeir a'r porth termau cenedlaethol. Dwi'n teimlo fel cwblhau'r Dystysgrif Sgiliau Iaith wedi helpu fi i gryfhau yn gallu defnyddio'r Gymraeg yn academaidd ac yn y byd gwaith. Mi nes i hefyd cwblhau'r Dystysgrif Sgiliau Iaith yn fy nhrydydd flwyddyn. Fe roddodd hwn yr hyder i fi gyflwyno o flaen cynulleidfaoedd a hefyd gwella fy sgiliau cyfieithu, sgil hanfodol wrth geisio ysgrifennu e-byst yn ddyddiol a chadw rheolaeth ar gyfrifon cyfryngau cymdeithasol. Ar y ffurflen gais, oedd 'na adran yn gofyn i ni ddangos ein sgiliau llafar ac ysgrifenedig yn y Saesneg a'r Gymraeg, wbeth sy'n reit brin mewn swyddi lawr yn Llundain. A felly gan bod gennyf fi'r achrediad yma gan y Coleg Cymraeg wedi wobrwyo gan Cybac, oedd yn wbeth o'n i'n gallu ddangos ar bapur o'n i wedi wneud, oedd nid yn unig yn dangos yn sgiliau llafar Cymraeg bob dydd fi, ond oedd o'n dangos bod gennyf fi'r gallu ddefnyddio'r Gymraeg yn broffesiynol o fewn y byd gwaith. A dwi'n eitha sicr bod hynny wedi bod o fydd mawr i fi'n ymgeisio am y swydd oherwydd bod gennyf fi'r achrediad yna. Felly, os ydych chi yn ystyried mynd amdani, cerwch amdani. Dwi'n siŵr y bydd y dystysgrif o fydd i chi yn y dyfodol.